Monsieur Muneret. Enchanté. La jeunesse est le temps d'étudier la sagesse, la vieillesse est le temps de la pratiquer. Dat ass e schéine Saz vum franséische Philosoph Jean-Jacques Rousseau. An dee Saz liicht jiddwerengem an. An dofir sëtze mer en all Dag och ëm an eiser Famill. Mee et soll een dee Saz och an der Politik ëmsetzen. Mär Politiker mussen eis bewosst sinn, datt een an d'Jugend investéiere muss, fir d'Zukunft opzebauen. Dofir ass déi Zäit, déi een am Dialog mat der Jugend verbréngt, Leaderen a Problemléiser vu muer, immens wäertvoll. Wéi Dir op deene Biller kënnt gesinn, ass et fir mech e wichtege Bestanddeel vun der Aarbecht vun engem Politiker, mat der Jugend en Austausch ze sichen, sief et fir déi Jonk ze ënnerstëtzen an der Gestaltung vun hire Projeten, sief et fir hinnen Europa ze erklären an hinnen ze erlaben, eise Kontinent ze entdecken. Sief et fir en Austausch ze hunn mat ville jonke Studenten aus Europa, mee och mat zukünftege Leaderen aus Amerika, well et gëllt hei déi transatlantesch Brécke vun der Zukunft opzebauen. Et kënnt och emol eng Kéier eng Zäit nom President Trump. Brécke bauen ass och den Thema beim Solidaritéitscorps. D'Europäesch Kommissioun wëllt iwwert deen europäesche Solidaritéitscorps deene Jonken erméiglechen, d'europäesch Wäerter praktesch ëmzesetzen. Zwëschen 2018 an 2020 sollen 100.000 Jonker d'Méiglechkeet kréien, sech a Projeten iwwerall an Europa ze engagéieren, ze investéieren, besonnesch um gesellschaftlechen an um soziale Gebitt. D'Europäescht Parlament huet sech och fir de Projet Discover EU engagéiert. Do geet et drëms, deene Jonken, déi 18 Joer al gi sinn, en Interrail-Pass ze schenken, fir dass si den europäesche Kontinent duerch den Zuch an all déi europäesch kulturell Diversitéit, duerch déi vill Leit, déi se da kenneléieren, exploréiere kënnen. D'Europäesch Kommissioun huet och virgeschloen, de Budget vun Erasmus Plus zwëschen 2021 a 2027 ze verduebelen op 30 Milliarden. Dat ass e Projet, deen deene Jonken hëlleft, an engem anere Memberstaat ze liewen, ze schaffen an ze studéieren. Mee awer net nëmmen de Studenten, och de Léierbouwen an de Léiermeedercher An och deene Jonken, déi wëllen e Stage am Ausland maachen. Do ginn et also an Zukunft méi Méiglechkeeten. Investitiounen an d'Jugend sinn Investitiounen an d'Zukunft. Dat ass e Fait. Wa mär wëllen, datt Europa en oppene Kontinent bleift, dann ass et wichteg, déi mënschlech Relatiounen ze schafen, déi zum Versteesdemech zwëschent de Volleker bäidroen, zwëschen de Leit an zwëschen deene Generatiounen. An dat muss ee vu jonk op fërderen. An dat ass och eng gutt Waff géint de Populismus an et ass fundamental richteg a wichteg fir eis gemeinsam Zukunft.